Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана ресторан «Раяна» бохуш ю, вайнехан ресторан. ХӀокху чохь болу кхача дика хеттара, то вайнехан кхача бу, кхин берг пицца, дуккха хӀумаш ду кхузахь. Вуьшта вай цӀахь ма яра, вай наноша ма яра, мерза а болуш, массара а, хӀинца оха массара а къобалдеш тӀелоцуш ду иза, хингал, чӀепалг, тӀаккха хӀара хьокхам, вай цӀахь ма бара, хӀара хьокхам бац, вай цӀахь ма бара, чӀогӀа йина хаза. Юха а дакъийн жижиг галнаш, юьхь, ахьар, дам галнаш, массо а вайнехан йолу. Яам шадерг хӀокху чохь ахь аьлларг, оцу сахьт яийна, 25 минот, 20 минотехь яийна хьало. Дала беркат совдолийла кхайна хӀокху чохь. Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела. Ресторанаш Вене дуккха а хуьлу. Ну, вайнах ресторан яра санна хьайилла хоза ресторан, Вене йоцчу чӀогӀа хоза ресторан яра. Укх чу дуург чӀогӀа мерзий, цхьа свежий, как будто хьан цӀагӀара яра санна, чӀогӀа хоза меттиг яра. Шайн дезал болх беш, укхаза схьа а богӀуш, хоза чай молуш, вӀаший бӀаьрг гур хуьлу, вӀаший вовзар хуьлу, вӀаший салам дорзар хуьлу. ХӀара Вене юккъехь ресторан ю, дика ресторан ю, кхеран белхалой. Уьш массо а белабелла, бекхабелла. Кхеран дукха йоккха шуьйра менюш ю, дукха ю кхеран. Юург, мерг, шайиг а дона. ЧӀепалгаш мерза дона. ХӀара хингалш, хьокхам, цӀахь бина болу хӀара хьокхамаш мел хаза, цӀахь бора-кх вай хьалха иштта хаза. Ресторан «Раяна» зуда ялийча, бусалба нахана шиъ зал йолуш, зударшна отдельно, божаршна отдельно, дика меттиг ю, ламаз дан меттиг ю. Вайнех дона догӀу кхара кхузахь кечдеш. Цуьнга осал йоцуш порци ю кхара, чӀепалг дерг, хингал дерг, жижигал дерг, цхьана стагана хьалаайша, шина стагана яалла а йолуш, чӀогӀа дика чомах яам ю. ТӀаккха ресторана тхуна хьайиллина цхьа дукха хан яц хууш, хӀокху чу цкъа дуьххьара веана со, хӀокху чу веача, оцу хингалш юха чу валош ву. ЧӀогӀа гӀоча хаза мерза яам ю, и деш, на высшем уровне обслуживание ю кхузахь. Мерза ю шуна яам, цӀа даьхкича шаьш догӀур ду шу. Дала тӀаьхье беркате йойла вайн. سلام عليك، سلام عليك، سلام عليكم. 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 I pray for a day when there'll be justice and unity. When we put aside our differences, fighting makes no sense. Just a little faith to make it a better place. We're here for a day or two. Let me show my way. سلام عليك، سلام عليك.